Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun fila hikas mai, hafoin ba partisipa Simeira Austrália ASEAN ba dala 50 iha Melbourne. Sesta-feira ne'e, xefe governu ho aviaun komersiál marka Citilink iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, ne'ebé simu direta husi membru governu sira. Xefe governu ba partisipa iha eventu internasionál ne'e ba aprezenta governu Timor-Leste nu'udar observadór, ba rona no komprende, hodi aprende kona-ba saida mak halo ona durante tinan 50 ne'e. Australianus maka halo kona-ba situasaun iha Myanmar. Imi seidauk moris hotu, maibé iha tempu foun nian, karik maka povu iha fatin-fatin la hamriik defende ita-nia direitu, funu kala ita lalika militar. Sira maka defende loroloron, hakilar, bá iha ne'e, bá ne'ebá, hodi mobiliza, hodi konvense sira-nia governu. Difisil tebes. Imajina de'it, imajina de'it. Sira hahú. No durante iha Austrália, Primeiru-Ministru mós hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, hodi diskute kona-ba kooperasaun bilaterál rai rua nian, ne'ebé estabelese atu haluha no hametin liután setór importante sira, ne'ebé fó benefísiu ba povu no nasaun rua ne'e nian nu'udar país viziñu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.